Selamat mendengar cerita satu malam. Cerita ini berlaku pada tahun 2014. Ketika itu saya baru menjalani pembedahan. Kejadian ini berlaku di salah sebuah hospital tempatan yang berada di kota Kinabalu. Seperti semua orang tahu, selepas pembedahan badan akan terasa lemah dan tidak bertenaga. Mungkin disebabkan oleh bius penahan sakit yang diberikan semasa berada di dalam bilik pembedahan. Ketika keluar dari bilik pembedahan, saya masih mamai. Setelah dibersihkan oleh nurse, kemudian saya dihantar ke ward pesakit. Di dalam perjalanan ke ward, saya sempat bertanya kepada nurse yang bertugas ketika itu. "Nurse, jam berapa sudah nih?" "Jam 1.45 pagi sudah nih, Dek." "Lama juga saya kena operate kan, dari jam 7 lagi saya masuk, baru keluar." "Biasalah tuh, Dek. Rehatlah. Jangan banyak bergerak, ah." Mendengar kata nurse, saya memejamkan mata. Coba untuk berehat. Sesampai di pintu ward, dari jauh saya terlihat ibu sudah menunggu di katil. Bila nurse telah selesai memindahkan saya ke katil, ibu menghampiri saya. "Oke juga kau. Oke juga nih Mami. Susah sedikit bergeraklah. Mbah, rehatlah dulu kau." "Mami sudah makankah?" "Udah tadi Mami pi makan di kantin hospital, masa tunggu kau siap?" Saya mematikan pertanyaan. Ibu juga tidak bertanya banyak soalan lagi. Dalam keadaan bilik yang hanya diterangi lampu samar, entah kenapa mata saya meliar. Sesekali saya akan tengok ke jam dinding. Keadaan bilik agak gelap karena lampu utama sudah dimatikan. Tinggallah lampu malam yang dihidupkan. Tapi di ujung bilik masih jelas kelihatan seorang lagi pesakit sedang baring menghadap ke jendela luar. Dalam hati saya, jauh juga nih pesakit punya katil nih dari katil kami. Saya perasan hanya dia yang berjauhan dengan kami. Ward ketika itu cuma ada 5 pesakit termasuk saya, tetapi 4 pesakit termasuk saya, katil kami berhampiran. Saya tengok lelaki tua yang di ujung bilik cuma berseorangan. Saya tidak mempedulikan atau bertanya. Karena sangat letih, saya beritahu ibu yang saya hendak tidur. Baru hendak lena, nurse datang untuk mengambil tekanan darah. Selepas nurse mengambil tekanan darah, mata saya meliar melihat di ujung ward. Orang tua yang terbaring tadi sedang berduduk menghadap di luar tingkap. Dalam hati saya berkata, mungkin dia tunggu nurse nih mau ambil tekanan darah dah. Tanpa mempedulikan orang tua tersebut, saya terus tidur. Sedar tidak sedar, masa sudah berlalu begitu pantas. Jam di dinding sudah menunjukkan jam 6 pagi. Masa untuk dokter melawat sudah tiba. Selepas lawatan dokter, barulah saya dapat tidur dengan lena. Panjang hari saya hanya tidur dan bangun bila nurse atau dokter datang ke katil saya. Begitulah sampai petang. Sedar tidak sadar, azan maghrib sudah kedengaran. Ibu pula ke kantin untuk membeli makanan. Saya sudah mulai bertenaga, namun belum mampu untuk berdiri. Mata saya mulai meliar memandang ke ujung bilik lagi. Kali ini orang tua itu sudah tiada. Oh, dalam hati saya, mungkin dia pergi tandas. Sebelah katil saya adalah seorang angkel berbangsa Cina, dan 2 orang lagi berhampiran dengan katil saya, kelihatan seperti berbangsa Kadazan. Manakala orang tua yang berada di ujung katil pula, saya tidak pasti. Tetapi saya agak heran, karena katil orang tua itu langsung tidak sebarang tanda-tanda ada pesakit di situ. Sesekali saya coba tengok sama ada orang tua itu sudah ada atau belum. Beberapa menit kemudian, ibu datang membawa makanan. Saya hanya mampu untuk tengok ibu makan, karena saya belum boleh makan makanan yang keras. Hanya boleh minum air dan buah. Saya bertanya kepada ibu, "Mami, tuh orang tua di ujung mana pula? Mana lagi orang tua baru masuk kah?" Tidaklah. Semalam lagi saya nampak dia di ujung tuh, tapi tidak tahulah pula dia pergi mana." "Oh, mungkin dia sudah keluar mungkin. Sudah discharge mungkin." Saya pun hanya berdiam, mendengar jawaban dari ibu
Mungkin betul juga. Saya hanya berbual kosong dengan ibu. Sesekali Nes akan datang untuk mengambil tekanan darah. Jam di dinding sudah menunjukkan jam 11.40 malam. Lampu sudah dimatikan. Mata saya mulai meliar. Sesekali melihat jam dinding dan juga kipas yang berputar di siling. Tetapi apa yang sangat menarik perhatian saya adalah katil di hujung wad. Mata saya mulai melihat ke arah itu. Orang tua ni ada lagi. Ingat kan, sudah discharge. Dari jauh, saya boleh melihat dia sedang baring mengiring menghadap cermin tingkap. Seperti semalam, saya hanya mampu melihat belakangnya sahaja. Saya memanggil ibu. Ibu yang sedang tidur-tidur ayam pun terjaga. Kenapa? Sakitkah? Tidaklah. Mami tidur sudahkah? Dekat sudah tertidurlah. Kau mau minumkah? Kau sakit? Di mana sakit? Tidaklah, Meh. Coba Mami tengok tu di hujung wad. Masih ada pula tu orang tua kan? Saya fikir dia sudah keluar. Ibu menoleh. Kau ni, ada sejak kau ni. Tidurlah, berehatlah kau. Saya heran kenapa ibu berkata begitu. Ibu merapatkan kerusi yang dicantum dua ke katil saya. Saya heran, tetapi tidak bertanya. Saya coba untuk tidur, tetapi entah kenapa susah untuk saya tidur. Seperti ada sepasang mata yang sedang memerhati saya dari jauh. Tetapi saya masih berusaha untuk terus tidur, sehinggalah saya sudah hampir terlelap. Kemudian Nes datang untuk mengambil tekanan darah lagi. Jam di dinding sudah menunjukkan jam 2 pagi. Saya bertanya kepada Nes, orang tua di hujung kamu tidak ambil ke tekanan darah dia? Nes itu hanya berdiam dan memerhati saya. Ibu juga berpandangan dengan Nes. Belum sempat dia menjawab, saya bertanya lagi. Kenapa katil dia di hujung? Macam dia kena peduli itu. Kamu tidak cek kata Nes dia punya tekanan darah. Nes itu terus menoleh ke belakang, lalu memanggil seorang Nes lagi yang berada di kaunter luar untuk membantu dia mengambil tekanan darah saya. Kelihatan muka Nes itu sudah mulai berubah. Saya hendak bertanya lagi, tetapi ibu melarang. Tidurlah kau. Masa rehat nih, jangan banyak bergerak, jangan banyak pikir. Saya mematikan persoalan saya, memandang dari jauh orang tua yang di ujung katil itu. Masih terlihat jelas dia berbaring menghadap ke jendela luar. Hanya belakang orang tua itu yang dapat saya lihat. Oleh karena tidak mampu untuk bergerak, saya hanya mampu mematikan persoalan saya. Saya lihat ibu sudah tertidur. Pesakit lain juga sudah berdengkur. Nes yang sedang standby di luar katil saya kelihatan masih bertenaga. Mata saya meliar melihat ke ujung wad lagi. Kelihatan orang tua itu sudah berdiri menghadap ke jendela. Dalam pikiran saya, apa yang orang tua ini sedang tengok dari semalam? Saya tidak dapat melihat muka dia. Tapi kenapa pula saya rasa macam ada yang tidak kena saja nih? Di dalam keheningan malam, bertemankan lampu samar, saya masih berusaha untuk tidur. Tetapi saat saya melelapkan mata, keheningan malam dipecahkan dengan satu bunyi. Saya terdengar bunyi berdesis yang sangat panjang. Saya membuka mata, mencari di mana datangnya bunyi ini. Tergerak hati saya untuk mengejutkan ibu. Tetapi bila melihat ibu masih tidur, saya tidak sampai hati. Saya tengok pesakit lain masih lena di buai mimpi. Bila saya pandang di hujung wad saya, alangkah terkejutnya saya. Hampir ingin lari saya bila melihat orang tua yang sedang menghadap ke jendela dari kemari, sedang melihat ke arah saya. Muka orang tua itu tidak berubah. Saya terus menutup muka dengan selimut. Saya benar-benar takut. Badan saya mulai berpeluh. Bunyi berdesis itu semakin hampir dengan saya. Saya dapat rasakan seperti ada yang menghampiri saya. Saya cuba memberanikan diri. Dengan tiba-tiba, Dek. Saya membuka mata. Rupanya ianya cumalah mainan tidur. Nes melakukan rutin mereka. Mata saya melihat ke jam dinding. Nampaknya sudah jam 5 subuh. Saya melihat ke hujung wad dan mendapati orang tua yang baring itu sudah tiada lagi. Saya masih teringat mimpi saya. Lalu saya bertanya kepada Nes yang sama. Nes, orang tua yang di hujung tu di mana sudah?
Ines menoleh ke belakangnya. Kelihatan seperti dia tidak selesa dengan pertanyaan ringkas ini. Lepas selesai mengambil tekanan darah, dia menjawab, "Semalam adik nampak di ujung tu kah?" "Ya, dek. Ialah pesakit tu di ujung. 4 orang saja di dalam ward sekarang ni. Sekarang tiada pasien lain di dalam ward. Kamu 4 orang je." Mendengar jawapan dari nurse, hati saya mulai berdegup kencang. Siapa yang saya lihat dari semalam? Lalu nurse itu menyambung lagi, "Memang selalu tu ada saja pasien baru masuk ward. Mesti ada nampak orang tua di sana." Mendengar jawapan dari nurse, saya terus bingung. 1001 pertanyaan timbul. Ibu yang berada berhampiran dengan saya juga bingung, terkejut. Di dalam hati saya timbul satu pertanyaan, siapa orang tua itu? Adakah saya cuma bermimpi? Atau memang tempat ini ada pesakit yang tidak dapat dilihat dengan mata kasar? Itu dia cerita daripada pengalaman Uncle Marinus. Apakah akan ada lagi cerita seram daripada Uncle Marinus minggu hadapan? Sama-sama kita nantikan. Jangan lupa subscribe dan tekan tombol lonceng untuk mendapat update terkini daripada channel BDT. Pastikan anda subscribe, komen dan like. Semoga bertemu lagi di minggu akan datang. Terima kasih.